Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑххӑрӑн аманнӑ, пӗри вилнӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хӗрлӗ Ту ялӗ ҫывӑхӗнче паян пысӑк авари пулнӑ. Нарспи Турцирен килчӗ. Чӑваш литературин классикӗн вилӗмсӗр поэмине турккӑлла вулаҫҫӗ. Шупашкарта паян пӗчӗккисем пирвайхи хут ача-пӑча акатуйне тухрӗҫ. Паян М7 автоҫулӑн Ҫӗрпӳ районӗнчи Хӗрлӗ Ту ялӗ ҫывӑхӗнче хӑрушӑ авари пулнӑ. Тӳрех ултӑ автомобиль ҫапӑннӑ. Патшалӑхӑн ҫул-йӗр инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар еннелле ҫула тухнӑ Ауди автомашина Ладӑпа Хюндая сӗртӗнсе сиенлетнӗ. Унтан хирӗҫ ҫул ҫине тухса Peugeot, BMW, Mercedes тата ҫиччӗмӗш модельлӗ ВАЗ автомашинӑсене пырса тӑрӑннӑ. Peugeot водителӗ вырӑнтах вилсе выртнӑ. Больницӑна аварире суранланнӑ сакӑр ҫынна леҫнӗ. Ҫаврӑнса ӳкнӗ Мерседес водительне вырӑнтах медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерстви ҫумӗнчи Раҫҫей субъекчӗсен ертӳҫисен канашӗн черетлӗ вунвиҫҫӗмӗш ларӑвне хутшӑнчӗ. Тӗп ыйту, никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхӗн аталанӑвӗнче регионсен ӗҫлӗ хутшӑнӑвӗсен пӗлтерӗшӗ. Раҫҫей ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министрӗ Сергей Лавров никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхне туса хуни ҫӗршывсемпе халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме май пани ҫинчен асӑнчӗ. Михаил Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗнче ку енӗпе Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ ӗҫлени пирки асӑнчӗ. 2013 ҫулта пӗрлӗхе кӗрекен ҫӗршывсемпе суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 32% ӳснине палӑртрӗ. Ку вӑл 90 миллион долларлӑх. Уйрӑмах хутшӑнусем Беларуҫ Республикипе ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ларӑвӑн пӗтӗмлетӳ документне усӑ курнӑ техника хатӗрӗсене таможня пӗрлӗхӗн территорине кӳрсе кӗрессине чакарас ыйтӑва кӗртмешкӗн сӗннӗ. Харӑсах темиҫе региона пӗрлештерекен Шупашкарти экономика форумӗ ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗ. Ҫулсерен республикӑра чи лайӑх ҫӗр хуҫалӑха палӑртса хӑйне евӗрлӗ аэроклуб йӗркелесси йӑлана кӗчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче культура, экономика, ял хуҫалӑх пӗр тӗвве ҫыхӑнса ларчӗ. Ҫавра сӗтел иртнӗ май ҫӗнӗ биотехнологисем пирки, ытти регионри паха опыт пирки калаҫрӗҫ агропромышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Агроклуба лекме ҫӑмӑлах мар. Усӑ куракан ҫӗр лаптӑкӗнчен пуҫласа суту-илӳ тупӑшӗ, ӗҫ укҫи, хуҫалӑхра вӑй хуракансен йышӗ таранччен ҫивӗч тӗпчеҫҫӗ вӗсене. Акӑ хӑшӗ-пӗри темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑна тухать. Вӗсене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов чысларӗ. Республикӑра чи пысӑк сысна комплексӗ. Унсӑр пуҫне юлашки вӑхӑтра эпир ҫӗрсен калӑпӑшне ӳстерсе пыратпӑр. Если пирӗн 3 ҫул каялла 200 гектар ҫӗр пулнӑ пулсан, кӑҫал ӗнтӗ 5000 гектара яхӑн. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн сыснасене эпир хамӑрӑн тӗш-тырӑпа ҫитересшӗн. Вӑл пирӗн продукци хӑйхаклӑхне йӳнетме май парать. Тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗренпе республикӑри хуҫалӑхсене ҫӑмӑлах килмест. Вӑйлисем малалла талпӑнаҫҫӗ, хавшакраххисем вара вӑйсӑрланса хупӑнаҫҫӗ. ВТОна кӗнӗ хыҫҫӑн пирӗн хаксем тӳрех питӗ вӑйлӑ йӳнелчӗҫ вӗсем. Ну, халь юлашки вӑхӑтра вӑл хаксем тӳрленсе пыраҫҫӗ. Эпир вӑл хаксене ӗнтӗ пирӗн продукци хӑйхаклӑхӗ пӗчӗкрех пултӑр тесе эпӗ каларӑм ӗнтӗ пӗтӗм тӗш-тырра хамӑр ҫӗрсем ҫинче ӳстеретпӗр. Санар хуҫалӑхра ӳсен-тӑран, ҫӗрулми, тыр-пул, нумай ҫул ӳстерекен курӑксем акаҫҫӗ, вӑрлӑхсем туса илеҫҫӗ. Ҫулсерен ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри тӳрремӗн акасси те. Агростона кӗни ӗнтӗ вӑл пире хистет хытӑрах ӗҫлеме. Вот кашни ҫул пухӑнса хӑш хуҫалӑх миҫемӗш вырӑн йышӑннине пӗлсе ӗнтӗ кая чакас килмест, ӗмӗрех малти ретре пулас килет. Если эпир калӑпӑр малти вырӑнсене йышӑнатпӑр пулсан вӑл пирӗн хуҫалӑхла ӗҫленине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ питӗ кирлӗ, усӑллӑ япала тата ӗнтӗ паян кунта регион форум иртет. Калас килет, что вӑл питӗ усӑллӑ япала. Кунта пире именно ял хуҫалӑхӗнче малалла мӗнле ӗҫлесе пымаллине, вот малти опытсене каласа кӑтартаҫҫӗ. Ну, эпир еҫе нумайрах пӗлетпӗр тата нумайрах тата лайӑхрах ӗҫлес килет. Агроклуба кӗнӗ ҫӗр ял хуҫалӑх ертӳҫисем уй-хирти ӗҫ пирки мансах пӗр-пӗрин вӑрттӑнлӑхӗпе паллашрӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Ҫулталӑкне кашни ҫын пуҫне 8 литр эрех-сӑра сутӑнсан ку общество арканнине пӗлтерет. 1997 ҫулта Раҫҫейре ку кӑтарту 18 литрпа танлашнӑ. Лару-тӑрӑва витӗм кӳрес шутпа патшалӑх эрех-сӑра сутакассине хӑй йӗркелесе пыма пуҫланӑ. Анчах хуласемпе ялсемшӗн тепӗр инкек. Ӗҫкӗҫсем эрех-спирт хутӑшӗпе улӑштараҫҫӗ. Аптека сечӗсем, Сывлӑх сыхлав министерстви тата хӗрарӑмсен канашӗ нумаях пулмасть фанфуриксем сутма чарасси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине хула депутачӗсем вара тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура ҫак килӗшӳ мӗнле пурнӑҫланнипе Михаил Игнатьев та кӑсӑкланнӑччӗ. Аптекӑсем кашни кун тенӗ пекех уҫӑлаҫҫӗ. Шел, пурне те сӑнаса ӗлкӗрме те ҫук, хурав ҫавнашкал пулнӑччӗ. Депутатсем кун йышши тӗрӗслеве халиччен те пӗрре мар тухнӑ. Малтанах кӗрсе тухнӑ аптекӑсенче пӑрӑҫлӑ катӑркаслӑ тата ытти ҫырла хушнӑ спирт шӗвекӗсем сутни тӗл пулмарӗ. Асепталин ҫук, пулмасть те тесе ҫырнӑ хутсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Аптека ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек япаласем сутманни тасалӑхпа йӗркелӗхе тытса пама май парать. Ҫапах та аптекӑра ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх кӗрсе ыйтакансем те пур. Тепӗр аптека ҫумӗнче вара мухмӑр-сухмӑрпа аптӑракансем пухӑннӑ. Ку асепталин сутнине пӗлтерет. Аптека ӗҫченӗсем витринӑсене кун пек шӗвексене лартмаҫҫӗ, вӑрттӑн сӗтел айӗнчен илсе параҫҫӗ. Саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртменни усси сахалрах. Паянхи куна сутакансем те, туянакансем те пур. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрӗслев ӗҫӗсем татах та пулӗҫ. Вӑл кашни аптекӑнах ҫитӗ. Татьяна Баранова, Евгений Анисимов, Республика. Республика кунне халалланӑ регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем экономика форумӗ паян вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн те унӑн ӗҫ-хӗлне хутшӑнмашкӑн тӳр килчӗ. Форумра унӑн пепкин Тӑван радион савӑнӑҫлӑ презентацийӗ иртрӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем, юлташсем, тӑвансем, пурне те уяв ячӗпе! Ҫакӑн пек хаваслӑ кӑмӑлпа пуҫларӗҫ юратнӑ тӑван радион пахалӑхне унӑн редакторӗ Анастасия Алексеева тата хисеплӗ хӑна Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Дмитрий Петров. Уява ертсе пыракансем форума килнӗ хӑнасене тӑван радио хумӗсенче еплерех передачӑсемпе юрӑ-кӗвӗсем шырани ҫинчен аса илтерчӗҫ. Талӑкра 24 сехет хушши татти-сыпписӗр 103 FM хумсем ҫинче чӑвашла тата вырӑсла хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ, юрӑсем янраттараҫҫӗ. Паянхи презентацире те пурин кӑмӑлне каякан эстрада юрӑҫисем хӑйсен музыка хайлавӗсене шӑрантарчӗҫ. Ҫыттинчен тӑван кӗтес, манӑн та мӗнле ҫитес, алтӑр-ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула килте савсам. Аса илтеретпӗр, Константин Рязанов пӗлтӗр тӑван радио уҫӑлнӑ май иртекен ротаци конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл республикӑри чи сумлӑ концертсене хутшӑнса халӑх кӑмӑлне ҫӗклет. Унсӑр пуҫне форумӑн хӗрлӗ урайӗнче тата ытти хӑйне евӗрлӗ артистсем тапӑртатса ташларӗҫ. Тӑван радио презентацийӗнче никама та кичем пулмарӗ. Йӗркелӳҫӗсем вӗсене юри хатӗрленӗ ыйтусене хуравлаттарчӗҫ. Чи тавҫӑруллисене асӑнмалӑх тӑван радио парнисене пачӗҫ. Уяв ертӳҫисем форум хӑнисемпе сывпуллашмарӗҫ. 103 хумсем ҫинче юратнӑ итлекенӗсемпе тепрер хут тӗл пулма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Шоклев. Наци библиотекинче чӑваш литературин классикӗн Константин Ивановӑн «Вилӗмсӗр Нарспи» поэмин турккӑлла куҫарӑвне пахаларӗҫ. Унта чӑваш ӑсчахӗсем, ҫыравҫӑсем, тӑван чӗлхе учителӗсем, культура ӗҫченӗсем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Вӗсене кунта тӗлӗнмелле ҫав хыпар пуҫтарнӑ, Нарспие турккӑлла куҫарнӑ. Нарспи поэмӑна турккӑ чӗлхине куҫараканӗ, ӑнлантараканӗ Эмине Йылмаз. Тюрколог, чӑваш чӗлхи ӑсчахӗ, Хаджепе университечӗн профессорӗ. Кӗнекере куҫарупа пӗрлех чӑваш оригиналне икӗ орфографие тӗпе хурса кириллицӑпа тата латиницӑпа вырнаҫтарнӑ. Ку турккӑлла куҫарнӑ Нарспи вӑл пӗрремӗш Нарспи мар, унта тата маларах та куҫарма хӑтланнӑ вӗсем. Кун пӗлтерӗшӗ вӑл наукӑлла куҫару пӗр енчен шутласассӑн. Тепӗр енчен унта транскрипцийӗ пур. Пирӗн вырӑс алфавичӗпе ҫырнӑ текстсене турккӑсем йывӑр пулаҫҫӗ, а латиницӑпала транскрипциленӗ текста вӗсем тӗрӗс вулама пултараҫҫӗ тата сассисене те тӗрӗс калама тытӑнаҫҫӗ. Уява пуҫтарӑннисем турккӑсемпе чӑвашсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес ыйтӑва тата чӑваш чӗлхине анлӑрах тӗпчес пирки ҫивӗч калаҫу хускатрӗҫ. Турккӑ ӑсчахӗсем пирӗн чӗлхене тӗпченӗ чухне мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем Турцирен Нарспие ҫеҫ илсе килмен. Вӗсем чӑваш грамматикин. грамматикине, турккӑсемпе чӑвашсен хушшинчи хутшӑнӑва, чӑвашсен ваттисен сӑмахӗсемпе каларӑшӗсене те тӗпчеҫҫӗ. 15 ҫул каялла эп Чӑваш Ене килтӗм. Ун чухне Турцире чӑвашла ӗҫлекен ҫынсем сахалччӗ. Пӗр-икӗ ҫын ҫеҫ пурччӗ. Куҫарнӑ чухне нумай-нумай вӑхӑт пулмарӗ куҫарма. Мӗншӗн тесен чӑвашла тирек чӗлхи. Турцире тирек чӗлхипе пӗр пек. Нумай вырӑс чӗлхинчен сӑмахсем пур чӑваш чӗлхинче. Ку йывӑр пулать пирӗншӗн. Хӑтлавра хамӑр культурӑна ытти халӑхсен хушшинче ҫителӗксӗр саратпӑр текенсем те пулчӗҫ. Теприсене чӗлхе илемӗ ҫухални, несӗлсенчен куҫакан йӑласемпе сахал кӑсӑкланни пӑшӑрхантарчӗ. Эпир тепӗр чухне тӑван чӗлхерен писнӗ эпир хамӑрах ӗнтӗ. Айванрах пулӗ пӗлмест мӗнле эпир. Хамӑра хамӑр ҫӗклемесен кам пире ҫӗклӗ? Турккӑсем пирӗн чӑвашсен чи пысӑк паллӑ палӑкӗсене куҫарчӗҫ турккӑлла. Пӗрремӗшӗ Гюлен Байран халь куҫарса кӑларчӗ. Улӑп, Улӑпа кӑларчӗ. Презентаци кунтах пулчӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Вӑл вӗт халӑхӑн мӑнаҫлӑхӗ эпос. А тепри Нарспи, вилӗмсӗр хайлав. Вӑл хӑйне евӗрлӗ чӑваш халӑхӑн символикисем вӗсем. Вот турккӑсем турккӑлла халь вулатпӑр Нарспине. Чӑвашла калаҫма пӑрахсан та тӗнчипе эпир турккӑлла та пулсан вуласа Нарспине ҫавах вулатпӑр тата улӑпа та. Хамӑр тӑрӑшмасан пире никам та ҫӗклемест. Эпир вара малашне те Турцирен е урӑх ҫӗртен улӑп килсе хӑтарасса шанатпӑр пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫак ҫурт пирки пӗлмен чӑваш тӗнчере ҫукрах пуль. Чӑваш наци конгресӗ мӗнпур йӑштахӑмӑрсене пӗрлештерет. Ҫак ҫурта Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗнче 100 ҫул каяллах никӗсленнӗ. Халь вӑл Раҫҫей культура еткерлӗхӗн объекчӗсен йышӗнче. Ӑна васкавлӑн юсамалла. Ку тата ытти ыйтӑва республикӑри культура министерствин общество канашӗнче пӑхса тухрӗҫ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Прокопий Ехрем купца ывӑлӗ Николай ҫак хитре ҫурта никӗсленӗ. 20-мӗш ҫулсенче унта революци комитечӗ, каярах ача ҫурчӗ, мӑшӑрлану керменӗ вырӑн тупнӑ. Республикӑра пурӗ 700 ытла культура еткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ те унтах кӗрет. Шел пулин те ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл юхӑнса пырать. Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ паянхи кун тӗлне вӑл ҫак культура еткерлӗхӗн федераци федераллӑ шайри пӗлтерӗшлӗ ҫурт. Ку ҫурта юсав енчен, сыхласа парас енчен, упраса парас енчен нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Культура министерстви енчен, сӑмахран каласассӑн, ҫак тулаш енчен фасад фасад ҫинчи юсав ӗҫӗсене туса ирттерме эпир пӗлтӗр ӗҫ пуҫланӑччӗ. Кӑҫал вӑл ӗҫе вӗҫлерӗмӗр. Малалла ӗнтӗ вара шалти ӗҫсене, ҫак юсав ӗҫӗсене Чӑваш наци конгресӗ хӑй туса ирттерӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Сергей Рябчиков, Республика. Оренбургран Атӑл тӑрӑхӗнчи театрсен пӗрремӗш фестивалӗнчен Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем таврӑнчӗҫ. Унта пирӗннисемсӗр пуҫне Йошкар-Ола, Хусан, Кутӑкмар, Пенза, Самар, Сарӑту, Ӗпхӳ театрсен коллективӗсем хутшӑннӑ. Спектакльсем Оренбургри виҫӗ театр сцени ҫинче ултӑ чӗлхепе пынӑ. Чӑваш академи драма театрӗ фестивальте «Мунча кунӗ» спектакль кӑтартнӑ. Пьеса авторӗ Арҫук Тарасов сӑнарсен, тӑван кил, ашшӗ-амӑш шӑпине философ куҫӗпе сӑнлать. Валерий Яковлев режиссер вара ӑна куракан чунне витермелле сцена ҫине кӑтартма пултарнӑ. Паянхи ял пурнӑҫӗ спектакльте ал тупанӗ ҫинчи пекех. Унта лайӑххипе пӗрлех япӑххи те пайтах. Ҫапах та ниме уямасӑр ҫамрӑксем пӳрт хӑпартаҫҫӗ, ача ҫуратаҫҫӗ, телейлӗ малашлӑха шанаҫҫӗ. Оренбургри фестивальте чӑваш спектакльне куракансем те, критиксем те питӗ ӑшшӑн йышӑнчӗҫ, пысӑк хак пачӗҫ. Васкар Александр, сывла тен сана. Мӗн тума? Ҫӗр хутан ыйттар, сывла! Леша, эсӗ мӗн ӗҫнӗ-им? Игорь Поручиков, Республика. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ӗмӗрхи ырӑ йӑлана кӑҫал ӳсекен ӑрӑва та явӑҫтарас терӗҫ. Паян Шупашкар 500 ҫул тултарнӑ ятпа хисепленекен паркра пирвайхи хут ача-пӑча Акатуйне йӗркелерӗҫ. Ачасен пӗрремӗш Акатуйӗ тивӗҫӗн ирттӗр тесе ҫанталӑкӗ те тӑрӑшрӗ пулас. Хӗвел пайӑркисем паркри йывӑҫ турачӗсем витӗр уявӑн хӑнисем ҫийӗн сапаланчӗҫ. Унччен ачасен пӗчӗк Акатуй Ровесник культура керменӗнче иртнӗ. Унта ытларах культура ҫуртӗнчи пултарулӑх кружокӗсене ҫӳрекенсем хутшӑннӑ. Кӑҫал вара уява анлӑлатнӑ. Шупашкар хулинчи Мускав районӗнчи шкулсенче вӗренекенсене чӗнсе ача-пӑчан пысӑк Акатуйне янраттарма шут тытнӑ. Паян пирӗн ӗнтӗ хулара пӗрремӗш хут ача-пӑча Акатуйӗ иртет. Ку Акатуя эпир ӗнтӗ программа пек ҫырса хулан Шупашкар хулин юбилейӗ валли программа ҫыртӑмӑр. 5 ҫула яхӑн тата та кайран та тата тӑсӑласса шанатпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал вара эпир ҫакӑн пек пысӑк уяв пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Тӗп тӗллев ӗнтӗ хула ачисене чӑвашлӑха юратма вӗрентесси, чӑваш культурипе тӗплӗнрех паллаштарасси. Ачасен Акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Паян Мускав районӗнчи шкулсенче вӗренекенсенчен чи вӑйлӑ арҫын ачана суйларӗҫ. Паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе явса ыталаса ҫӗр ҫине ӳкермелле кӗрешрӗҫ. Арҫын ачасем пурте хӑйсен вӑйне кӑтартрӗҫ. Ара, вӗсем Мускав районӗнчи паттӑрӗ пуласшӑн. Хӗрачасем те ахаль тӑмаҫҫӗ, хӑшӗсем пулас паттӑрсене хавхалантараҫҫӗ, теприсем чӑваш юррисемпе ташшисене шӑрантараҫҫӗ. Акатуйра сӑмавалтан ял ҫыннисем карталанса юрӑсем юрланӑ. Паянхи ачасен Акатуйӗнче тата тепӗр ӑмӑрту пулчӗ. Мускав районӗнчи шкулсенче вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхне сцена ҫинче кӑтартрӗҫ. Тӳресем вӗсене тимлӗн сӑнаса чи илемлӗ юрлакан юрӑҫа тата чи хаваслӑ ташӑҫа суйларӗҫ. Пӗрремӗш ача-пӑча Акатуйне хулари культура ҫурчӗсем ҫумӗнчи тата шкулсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗри, 29-мӗш шкулта Галина Корсаков ертсе пыракан «Шӑнкӑрав» ушкӑн. Эпир кунта Акатуя килнӗ. Эпир кунта килнӗ савӑнма, ташлама, юрлама. Шупашкар 500 ҫул тултарнӑ ятпа хисепленекен паркра яланах ача-пӑча сасси илтӗнет. Паян вара татах хаваслӑ пулчӗ. 13 шкултан 400 ытла вӗренекен килме кӑмӑл тунӑ. Ачасем тепрер хут чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Рябчиков. Регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗчченех ӗҫлет. Экспозицисемпе вара пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Паха тӗрӗ паян тӗнчипех паллӑ ят. Вӑл 90 ҫул ытла ӗнтӗ чӑваш тӗррине упрать, ӑна халӑх хушшинче сарать. Кунта чӑваш тӗррине алӑ вӗҫҫӗн тата ятарлӑ машинӑпа тӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ытларах современный костюмсем кӑларма тӑрӑшатпӑр. Нумай ҫамрӑксем мӑшӑрланнӑ май хӑйсене валли туй хатӗрӗсем саккас тума пуҫларӗҫ. Ҫав арҫын ачасене валли костюмсем, хӗрсене валли качча каймалли кӗпе. Чӑнах, ҫав тери питӗ пултаруллӑ ӗҫчен ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ фабрикӑра. Предприяти чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине пӑхӑнса упрама тӑрӑшать. Ӑстасем хӗрарӑмпа арҫын тумтирӗсене, кӗпесем, чӗрҫиттисем, шупӑрсем, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, питшӑллисем, чӳрече каррисем, сӗтел ҫиттисем, галстуксем, кӗсье телефонӗ валли енчӗксем тата ытти илемлӗ япаласем кӑларать. Фабрикӑра чӑвашсен тумӗсемсӗр пуҫне ытти халӑх костюмне ҫӗлеҫҫӗ: вырӑс, тутар, мӑкшӑ тата ытти те. Паха тӗрӗ фабрикӑн ҫӗнӗ марки «Вилан» тӗрлӗ профессипе ӗҫлекенсем валли ятарлӑ тум ҫӗлеҫҫӗ маҫтӑрсем. Тухтӑрсем, завод ӗҫченӗсем, экологсем тата ыттисем те ҫак ятарлӑ тумсене кашни кун тӑхӑнаҫҫӗ. Вӑл меллӗ те илемлӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та чи паха материалсемпе усӑ кураҫҫӗ. Гемма чи паха суту-илӳ таварӗ конкурсра Паха тӗрӗ компанин «Вилан» бренчӗ ылтӑн статуэткӑна тивӗҫнӗ. Ҫак илемлӗ те паха япаласене паянах туянма пулать. Паха тӗрӗ лавкка Ярославски урамӗнчи 34-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Фабрикӑпа музей Кукеҫ поселокӗнчи шоссе урамӗн 25-мӗш ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. «Вилан» маркӑллӑ тума вара Вӑрнар ҫулӗ ҫинчи 10-мӗш ҫуртра туянма пулать. Пирӗн ҫурт – пирӗн хӳтлӗх, теҫҫӗ халӑхра. Хальхи вӑхӑтра пӳрт лартма темӗн тӗрлӗ материал тупма пулать. Шӑп та лӑп «Стройдекор» компани ҫынсене ку енӗпе пулӑшма пултарать. Ытларах вӗсем сӗнекен материалсемпе ҫурт умне илемлетме пулать. Ҫавӑнтах ҫирӗплетме те май пур. Ку е вӑл япала пӑхсан ҫеҫ кӑткӑс туйӑнать, анчах детальсем чӑннипе ҫӑп-ҫӑмӑлах. Вӗсене пенопластран, тӗрӗсрех каласан, пенополистиролтан ӑсталанӑ. «Стройдекор» компанин пуҫлӑхӗ Галина Прокопьева хӑй питӗ ҫурт-йӗре илемлетме тата ӑна хӑтлӑрах тума юратать. Ҫавнах вӑл таврари ҫынсене сунать. Ҫавӑнпа та компани ӗҫне ҫирӗп йӗркелесе пырать. Ҫак компанири кашни тавар паха пулнине ҫирӗплетет хӗрарӑм. «Стройдекор» компани сӗнекен меллӗхсем хӑйне евӗрлӗ ассортиментпа пуян. Архитектура элеменчӗсем кашни ҫуртӑн илемлӗхне тата та паллӑрах тӑваҫҫӗ. Пӗр енчен пӑхсан, пенопластран тунӑ детальсем ахаль бетонран тата гипсран калӑпӑшӗпе уйрӑлса тӑмасть. Пахалӑх енчен илсессӗн вара пенополистиролӑн паха енӗсем куҫкӗрет. Пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре турттарнӑ чух тата детальсене пуҫтарнӑ чух строительсем нимӗнле йывӑрлӑхпа та тӗл пулмаҫҫӗ. Эпир хамӑр пӳрт-ҫурт-йӗре «Стройдекор» организаци пулӑшнипе тулти ӗҫсене веҫех туса пӗтертӗмӗр. Питӗ савӑнтарчӗҫ, питӗ килӗшрӗ. Халӗ малашне шалти ӗҫсене те «Стройдекор» организаципех тӑвасшӑн. Паянхи кун эпӗ кунта материалсем туянма килтӗм. Мана питӗ савӑнтарчӗҫ. Вӗсен ӗҫлекенӗсем мана шалти интерьер дизайна веҫех туса параҫҫӗ. Республика рынокӗнче «Стройдекор» компани 5 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн компани продукци кӑлараслӑхне ӳстерсех пырать. Хальхи вӑхӑтра ун материалӗсене Шупашкарта кӑна мар, Канаш тата Йошкар-Ола хулисенче те туянма май пур. Ҫак продукципе эсир те интереслентӗр пулсассӑн тӗплӗнрех ун пахалӑхне регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курава кайса тӗрӗслеме пултаратӑр е Шупашкар хулинчи склад тӑкӑрлӑкӗнчи улттӑмӗш ҫуртра килӗшнӗ япаласене туянма пултаратӑр. Компани ҫӗнӗлӗхӗсем пирки 22 64 18 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Умри тӗллевсене, ӗмӗтсене пурнӑҫлама хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ кредит илме пулать. Универсаллӑ электрон карттӑсемпе пурнӑҫа палӑрмаллах ҫӑмӑллатма май пур. Раҫҫей Перекет банкӗ регионсен хутшӑнӑвӗ чикӗсӗр куравра республикӑра пурӑнакансене хӑйсен ҫӗнӗ проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Вӗсем кашни ҫулах ҫак сумлӑ мероприятие хутшӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах халӑх, пӗчӗк бизнесра тӑрӑшакансем усӑ куракан хатӗрсем пирки кунта тӗплӗн каласа ӑнлантараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, ку банкоматра мӗн пур кирлӗ информаци тупма пулать. Унсӑр пуҫне интерактивлӑ вӑйӑ выляса канма та май пур. Курава килнисем хаваспах Раҫҫей Перекет банкӗн тӗрлӗ тӗслӗ карттӑсене суйлаҫҫӗ. Унӑн хуплашкине хӑвна кирлӗ пек илемлетеетӗн. Куравра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме ҫеҫ мар, малашнехи проектсем пирки те калаҫса татӑлаҫҫӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ СУОР строительство компанипе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫуртсем хӑпартасшӑн, ҫулсене юсасшӑн, вӗсен пӗрлехи лаптӑкне сарасшӑн, агропромышленноҫ тытӑмне аталантарасшӑн. Пурӗ 11 миллиард тенкӗ ытла укҫа пирки сӑмах пырать. СУОР Чӑваш правительстви ирттернӗ конкурсра 30 000 тӑваткал метрлӑ лаптӑкпа усӑ курма тендер выляса илнӗ. Вӗсем ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫак проекта пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ бизнес-центра уҫнӑ ҫӗре хутшӑннӑ май Раҫҫей Перекет банкӗн ӗҫ-хӗлне лайӑх енчен хакларӗ. Унта предприятие регистрацилеме, счет уҫма, кредит илме, ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме пулӗ. Пуласлӑхӗ питӗ пысӑк. Паянхи куна ял ҫыннисем валли ял тӑрӑхӗсене илетпӗр пулсассӑн Сбербанк енчен уҫнӑ офисӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн паянхи куна патшалӑх енчен уҫнӑ нумай ӗҫлӗ центрсем. Эпир бизнес-центр тетпӗр, многофункциональный центр тетпӗр. Унта паянхи куна кирлӗ ыйтусем ҫине йӗркеллӗ, анлӑ хуравсем ҫынсем тупма пултараҫҫӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн стенчӗпе регионсен хутшӑнӑвӗ чикӗсӗр куравра ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗччен 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 7 сехетчен паллашма пулать. Ҫак япала палеолит тапхӑрӗнченех паллӑ. Ӑна историре этем шутласа кӑларнӑ чи усӑллӑ хатӗр тесе шутлаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте те унсӑрӑн йӑлара май ҫук. Сӑмах ҫӗҫӗ пирки пырать. Чулхула тӑрӑхӗнчи Ворсма хулинче вырнаҫнӑ ҫак завод 10 ҫул ытла ӗнтӗ хурҫӑран туптаса тунӑ ҫӗҫӗсем кӑларать. Тутӑхманни, дамаск эрешӗсемпе илемлетни, пӑлатран ӑсталани тата ытти те. Кашни хурҫӑн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ. Калӑпӑр, 95-мӗш хурҫӑран тунӑ ҫӗҫӗ илес. Илес пулсан, вӑл пачах тутӑхмасть. Дамас мелӗпе тунин тытӑмӗ чаплӑ. Ҫӗҫӗпе каснине сиссе те юлаймастӑн. Пӑлатран тунӑ ҫӗҫӗсем ҫирӗплӗхӗпе палӑраҫҫӗ. Специалистсем ҫӗҫӗ тунӑ чухне тӗрлӗрен хурҫӑпа усӑ кураҫҫӗ. Кашни клиентӑн кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Предприяти тӗпелте ӗҫлемелли ҫӗҫӗрен пуҫласа пысӑк тушкаллӑ какайсемпе пулӑсене касмалли таранах кӑларать. Ворсма завочӗ кӑларакан ҫӗҫӗсен ҫивчӗшӗ вара куҫ умӗнче. Ҫӗҫӗ авӑрне тума хурӑн йывӑҫҫипе унӑн хуппине, мӑйӑр тата хурӑн йывӑҫҫисен ҫӑпанне усӑ кураҫҫӗ. Ҫак йывӑҫсем ҫирӗплӗхӗпе, шанчӑклӑхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ворсма завочӗ туса кӑларакан ҫӗҫӗсем пахалӑхӗпе Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те палӑрнӑ.